Зялёныя. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Дапамажыце ім пры выхадзе з тралейбуса. Будзьце ўзаемна ветлівымі. Тут такой вариант близкий. Может, тут Ты скажешь, что это на танк. Ты скажешь, что на самом деле. Он сказал, что я сказал, что тралик я дам. А, Прыпынак зялёная. Наступны прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Не получится. Неужели надо прям? Прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак завод. Ну, Идем. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак завод. Паважаныя пасажыры, наш тралейбус рухаецца па маршруту нумар 103. Прыпынак Завод. Наступны прыпынак Багданчука. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Багданчука. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення тралейбуса. Нагадваем вам, паважаныя пасажыры, што выхад з тралейбуса ажыццяўляецца праз усе дзверы, а пасадка праз сярэднія і заднія. Как ты говно? Сколько может быть 260? Какой? Ну, потом на второй этаж. Как говорят, тоже самое дешевле. Прыпынак Багданчука. Наступны прыпынак Тэхнічны ўніверсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Тэхнічны ўніверсітэт. Паважаныя пасажыры, калі вы зайшлі ў тралейбус, калі ласка, прад'явіце праязныя дакументы. Не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя дакументы можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Я позвонить сам. Сидите, я приду. Я Вообще.